Jika seseorang gagal, jika seseorang sial, jika seseorang tidak berhasil pada suatu urusan, maka sesungguhnya yang membuat dia sial, gagal, tidak berhasil adalah tiga perkara. Telu perkara beng sial ndeq berhasil. Saq pertame, fid dari. Ya. Kita tidak berhasil, kita sial, kita gagal gara-gara rumah kita. Bale. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma aslih ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa farrij an ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, warham ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wanshur wahfaz wa ayyid nahdlatal watan fil alamin bihaqqi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma inna nastaudi'uka ma 'allamtana wa dzakkirna idza nasina wa ruddahu ilaina 'inda hajatina ilaih. Amma ba'du. Hadratul muhtaramin, bapak-bapak, para pengurus pondok pesantren Usuluddin Nahdlatul Wathon, wabil khusus Al Ustaz Mawardi, mudah-mudahan maraq basen saq baruq tenasibang tahun depan untuk melaksanakan ibadah haji. Memang cemoh leger tuh, Ustaz. Lamun tebaraq kena berhaji, ya, bainal cemoh wal leger, ya. Isiq sengke nggih, araq kepeng, angen tadi araq. Beleq angen kepeng ndeq naraq. Beleq angen lueq kepeng nasib ndeqman araq. Ya. Lueq kepeng araq angen, wah araq nasib, ringin. Burung telampaq. Ya. Lueq kepeng araq angen, ndeq sehat. Laguq nyeken perang inde, corona. Burung. Ya, araq doang penyebab dengan burung jauh Mekah niki nggih. Masya Allah. Laguq Bapak Ibu sekalian, namun pelet lumbar jauh Mekah tunas lewat salat tasbih. Nggih, salat tasbih. Girang wah gawe sembahyang tasbih, Ibu? Alhamdulillah, nunas betul. Ya. Allahumma balligh maqasidana ila Makkatal Mukarramah li ada'i manasikil haji wal umrah fi hadhihi sanah wa fi kulli sanah. Ya, tahun ini dan setiap tahun. Ya, lamun tuah nunas, ya. Lamun tuah nunas, ya, karena bahasa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya, angen-angen, cita-cita adalah rahmat. Ya. Innamal amalu rahmatun minallah li ummati. Sesungguhnya cita-cita, angen-angen, rencana adalah rahmat dari Allah Subhanahu wa taala, ya, untuk umat manusia. Laulal amalu ma arda'at ummun waladan. Ya. Kalau saja tidak ada cita-cita, maka seorang ibu tidak mau akan memberikan neteq anaknya. Laguq siq harapan leq anak niki saq lemaq ie tumbuh sehat, beleq, seger, jadi pewaris ilmu, jadi penerus pejuang agama, ie pun genem rumuq, benge mangan, benge nginem, penyusuq ne endah. Ya, karena ada harapan. Ya. Kemudian, wala gharasa gharisun syajaran. Kalau tidak ada cita-cita itu, maka orang-orang ndak mau menanam pohon, menanam padi, menanam apapun. Ndeq teberangen teletan, wah. Lamun ndeq naraq cita-cita. Napi angen tedemen telet nyiur misal nggih. Mudah-mudahan lemaq tewarisin siq anak jaring saq pacu. Ie unin angen. Padahal ukuran umur te ndeq temaneq bebuaq ukuran ape tiaq mati. Ya, sehingga surut leq agama nike, meskipun wah ngangkot wah itu mati, laguq araq leq iman sopoq biji tumbuh-tumbuhan harus tetalet deh. Ya, itu gambaran semangat kita mencari kehidupan dunia. Sengaq dunia taoq teperlu untuk berencana di dunia. Ndeq seakan kamu dunia doang di angen, di otak. Ya. Nah, sengaq dunia taoq te perlu ente berbicara dunia. Karena dunia niki mazra'atul akhirah. Dunia taoq bercocok tanam, napi muq talet mangkin niki, iya wah pedait lemaq. Ya, bagus gawe, bagus dait, telengeq gawe, telengeq dait. Ya. Sehingga Bapak Ibu sekalian, karena kehidupan dunia niki perlu kita angen-angenkan, ya, perlu kita rencanakan, tapi tidak sunyi dari kegagalan dan kesialan. Ya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "إن كان الشؤم في شيء ففي الدار والمرأة والفرس." رواه الشيخان. Jika seseorang gagal, jika seseorang sial, jika seseorang tidak berhasil pada suatu urusan, maka sesungguhnya yang membuat dia sial, gagal, tidak berhasil adalah tiga perkara. Telu perkara beng sial ndeq berhasil. Saq pertame, في الدار. Ya. Kita tidak berhasil, kita sial, kita gagal gara-gara rumah kita. Bale ente. Ya. Lamun piaq bale, pastikan tanah itu tanah bersih. Bukan tanah orang, bukan tanah sengketa. Ndeq napaq tanah kakaq te, ndeq napaq tanah maq kake, tanah ite wah. Ya, kodeq jaq tanah te, kodeq asit piaq bale. Jadi tanah tara sekejap mirin piaq bale bermodel-model sehingga terpaksa kedu tanah batur ada sesolah ruen. Maka rumah yang dibuat di atas tanah yang tidak halal atau tanahnya bersih halal, laguq materialnya diambil, didapatkan dari usaha yang haram. Nggih? Nah, dendeq telaun gotong royong leq masjid, bilang tuliq leq masjid, jauq teluluh sember. Uleq-uleq madrasah. Uleq-uleq madrasah, jauq luh-luh sember. Unin intimpen loang begang kenoh. Lah, laguq len muq piaq. Ya. Itu semua sumber kegagalan, sumber kesialan itu. Nggih? Atau mungkin araq selakian ibu-ibu jadi tukang. Bilang nuliq uleq proyek, jauq sinter, jauq seng, jauq besi paku, jauq asbes, selapuq mumpung guq. Jari proyek, jari baon nie. Jari baon. Jari beren manok kan, jari beren bebek kan. Itu bangunannya membawa kesialan. Peringat selakian ibu-ibu. Dendeq jauq apa-apa uleq. Irung dong jauq uleq enggaq kerja keping. Dendeq jauq uleq besi, dendeq jauq uleq sinter, dendeq jauq uleq asbes, dendeq jauq, dendeq. Ya, syukur-syukur lamun telakoq nentang leq ipin bale, ipin proyek. Laguq proyek no ndeq dapaq nie ipin bahan begawean no. Ye jadi tukang gawe nie. Sai ipin bahan, itu pemerintah, ya, bos lainan ipin. Nah, teapik-apik nggih. Ya, setiap bangunan yang dibangun dari usaha atau tempat, dari material yang tidak halal, itu membawa syu'umah. Syu'umah artinya kesialan dan kegagalan. Ya. Nah, araq ni ibu-ibu saq meno? Araq semame saq meno? Alhamdulillah, ndeq naraq ndeq. Nah, ndeq beng jauq-jauq apa-apa semame ne laun. Ah, ndeq wah. Adeq saq bersih. Taoq teibadah, taoq tetindoq lenaq, nggih. Nah, laun mauq tebedoe laguq araq bae care tebait rezeki ente dengan cara yang tidak diduga-duga, akhirnya temu manfaatne jari. Kemudian selanjutnya, sumber sial, atau sebelum datang ke sana, atau misalnya maraq niki, ye mepet gati isiq tepiaq tembok bale leq tanaq te. Laguq pendirisan te no tanaq dengan tipaq, termasuk itu. Araq meno? Nah, pendirisan. Ngadang izin care. Lamun ngizin jati Pak Ipin tanaq, ampun tebeng, alhamdulillah. Lamun ndeq tebeng, ndeq. Jangan. Ya. Termasuk cukuplah seseorang dikatakan menyakiti perasaan tetangganya kalau menyandarkan kayu miliknya di tembok tetangganya. Ya. Ni aja bersih tembok no leq kayu. Tembok semeton aja bejerongok, kayu pelingkak, kayu tereng, kayu bompong, ih, bejerongok di tembok semeton. Ya, tembok mentoaan. Tembok ni aja mones ndaraq apa-apa. Nah, cukuplah seorang dikatakan tidak bisa bertetangga, menyakiti perasaan tetangganya, kalau menyandarkan kayu bakar di tembok tetangga. Araq meno? Ah, indang engkah nane aja. Ya. Engkah. Ah, termasuk ndeq pokok sampai ngelanggah eleq. Lamun pelalang jaq masih, lamun ndeq teliwatin laguq. Pelalang jaq barang-barang tepe kan. Ni saq tembok ni, kayak ni. Mbe nye bongoh, ipin bale tie. Ndeq sembal kene, ndeq nyelanggah leq te. Lueq nulah lau, ndeq sembal kene meno. Araq nye sibin tetangge, nya, nya, nya. Ye gawin saq muzakarah maraq niki, adeq saq tao jauq diriq ketika bersama orang lain. Nggih? Yang kedua, sumber sial adalah almar'ah, istri. Ha, ibu ini. Berembe ruen kegagalan, kesialan Nabi Nuh alaihissalam, Nabi Lut alaihissalam. Saq mure senine niki dengan beriman. Laguq lama-lama murtad, akhirnya mengajak orang berbuat jahat, berbuat dosa. Maka sial Nabi Nuh, sial Nabi Lut alaihissalam. Kemben? Karena istrinya yang melarang, apa, melawan beliau. Nggih? Nah, ibu-ibu sekalian, searan te berumah tangga ibu-ibu nggih, ndeq maraq kemani saq tebeberayan laeq. Mun saq berayan laeq, aduh, manis, sayang, adeq, oh. Oh, nente nggih. Nah, itu. Aroh-aroh ingen tut ukuran, pura-pura mbe ampuq. Pet, tadi nentut. Wah ampun, wah cerengah ampun laguq pura-pura ndeq dambuq. Angkaq lamun tah pada toaq jaq. Ngentut. Ngentut, tolong maten. Ya. Nah, termasuk ibu-ibu yang membawa sial, dengah ibu-ibu ni. Mun araq ibu-ibu saq girang sugul lalo bekedik, ndeq jari bebadaq leq selakian. Ya. Lamun lalo mengkedik, mengkedek ngoneq-ngoneq, bepesen leq tetangge entan, "Eh, barang kamaq kake ni kayuq bangket semendaq." Meno. Sehingga demen tuleq uleq bangket, uleq kebon, uleq kantor, uleq sekolah. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Biase ite selapuq pete tekan. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Lamun sepi jaq, sabut mut boyaq. Jeding sepi, paon sepi, murim bale sepi. Yo mbe lingkanak ne, mbe telapah manusie ndeq naraq. Maka-maka tain meong doang dait misalkan. Ya. Ah, ketuan kita tangga, mbe linaq kakem. Angkaq ndeq ketaoq. Araq kancen baru, araq ye mame bonceng. Meno kan? Ya. Ternyata tuaq ye bonceng, berembe tadah keponakan kecelakaan badeq kendih, ndeq sempat bebadaq. Nah, lamun meno tadah jaq ala kulli hal, masih mendingan ite gupuh aran. Ni saq biasa-biasa. Lampaq bilin bale muq kemalem en uleq. Mbe wae lai? Tedoq mbai. Ndeq mele bebadaq. Itu istri yang membawa sial. Lamun araq maraq niki, bedoe senine ibu-ibu, bapak sekalian, tukah. Ya. Salin eno. Salin. Maulana Syekh dulu, lamun tedengah basa-basa masyaikh, enggaqan kesalahan Umi apa aran? Saq seang no, Umi Zuhar, ya. Enggaq kesalahan. Beliau pergi pulang ke rumah orang tuanya, ndeq jari bebadaq. Demi tepite, "Mbe, mbe, ndeq naraq. Badaq baruq ndeq, do ndeq." Ah, langsung Maulana Syekh tulis kepada yang tercinta ini. Karena Anda pulang tanpa izin, dengan ini saya talak, saya cerai. No. Engkah meno ibu-ibu angkaq, ya. Lamun masih ndeqman merariq no jaq inaq amaq tetaoq surge ente. Lamun tah merariq jaq semame taoq surge ente. Timaq nyeke nyapu leq halaman. Ijah ne julu lepas sepunan pade pelai. Itulah ukurannya, ya. Itiran tebakti leq semame ente. Nggih. Araq ibu-ibu kemos tebet kena meno. Kong ngingah. Satu. Ya. Berembe semame dia bagian tuah no. Nggih, wajib kita taat selama mengajak daripada perbuatan yang baik. Saq ketelu yang mewasiat adalah al-faras. Farasun, kuda, kendaraan. Dendeq beli montor solah baru murah aji. Harus tecuriga no, jangan-jangan itu barang curian. Nggih, barang curian. Ya. Jadi teapikan sekali beli montor no. Dendeq sampai menggunakan motor yang membawa kesialan atau kegagalan. Ya. Karena harus kan, ahris nafsaka bisu'iz zon, kata ulama. Jagalah dirimu dengan cara su'zon. Marahaq baruq. Montor ye solah, aji sejute siq ne tejual. Engkah tecemoh, lah, kenaq tadan. Ye rini minggu bian, rezeki mado nene. Ya, harus kita curiga, jangan-jangan itu barang curian. Ya, itulah yang membawa kita tidak sukses. Tidak sukses berkeluarga, tidak sukses berikhtiar, berusaha. Selapuq itu tidak sukses. Ya, kita hanya senang saja, cuman tidak tenang. Kita senang dapat motor baru dengan harga yang murah, tapi tidak tenang kita karena itu bukan barang halal. Ya. Ya, termasuklah Bapak Ibu sekalian, ya, dalam agama ndeq tekanggo beli motor lotoh lamun ndeq tao meririq. Ndeq tekanggo. Motor tie toaq ndeq tao meririq. Nah, lamun montir jaq boleh beli motor lotoh. Cekat meririq soal. Lamun tiang pelungguh, maraq ustaz niki enggak-enggak ilmu ente. Cek busi, cek minyak. Enggak-enggak. Oh, busi ente ye. Enggak-enggak doang. Ndeq tao kembe-kembe. Maka tidak boleh kita beli motor lotoh, itu membawa kesialan itu. Nyegah saq kedue mancing, jaq ndih sekali colet, starter langsung doang nyale. Iruq. Nemen bero tanak tejaq, nini nyale. Hai, tekocok. Apa ni senina tegerumun. Papa sama kedeh-kedeh, jaq aja lapen iruq. Papa sama nini nini. Oh, nini. Bin anak berot. Ujan malik. Ya, tapi tetangga tetinggal motor ndeq naraq. Jadi kesial sudah itu. Jadi malapetaka, jadi ribut. Nggih? Nah, jadi ada tiga yang membuat keluarga jadi bahagia, kata Rasulullah. Ya. Yang pertama adalah punya kendaraan yang bagus. Ya. Kendaraan kita bagus. Kapan pun kita pakai, ya, bisa dia nyala, bisa jalan. Itu pendukung rumah tangga jadi bahagia. Ya. Yang kedua adalah kita punya rumah sesuai kebutuhan. Ya. Bedoe ente anak pituq, bedoe ente lime kamar inden, lime kamar bale, anak tah beleq-beleq inden kan. Ya. Atau anak tesaq mame, mame kance tirem, nine, nine, nine. Bedoe kamar, untuk saq nine saq mame. Dendeq sampe beranak pituq, ndeq naraq kamar te. Sekeq kamar te. Ya. Demen kembe-kembe. Pirang. Apa ni bapak? Tirem wah kanak nur. Ya tirem balang padahal. Ya tirem balang. Ya. Ah, engkah-engkah laun. Kenyeke kembe-kembe, mauq ngase anak te. Empuk je bapak, engkah keno, entah anu inaq. Sakit. Siliq engke bapak. Side kembe inaq kene mu nangis, you know? Ah, jadi Itu termasuk pendukung kita bahagia berumah tangga kalau memiliki ruang sesuai dengan kebutuhan. Nggih. Nah, lamun uwah berumur 7 tahun anak ibu sekalian, suruq tepisah itu entirem. Jadi jangkan tamat sanawiyah masih entirem di sela kamaan, di sela kinaan. Itu ndak bagus itu. Ya. Harus kita pisah tempat tidur. Ya. Nah, itu. Karena mun uwah beleq anak tenu ndeq kanggo ingat aurat. Ndeq kanggo ingat aurat. Timaq pada tenine. Ya. Nah, kecuali anak tu nyusu inden kan. Ya, anak tu memang ya ipih kan. Ah, itu lamun uwah beleq anak-anak di upayakan pisah tempat tidur. Araq masih tirem kance bijen umur 7 tahun te? Araq. Nah, begelin bareh jaq no. Begelin. Ya. Ajah cara begelin. Di ruang lain, ndeq ulaq impet ya lawang, ada semolah seriuk. Nggih, sang takut jage. Karena kance ane juluq meno latih. Adeq saq pelan-pelan kita melaksanakan sunnah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nggih. Nah, itu. Kemudian yang mendukung kebahagiaan rumah tangga adalah jika suami mencari rezeki di kampung halaman sendiri, di negeri sendiri. Ande lumbar selakian lalu pite usaha jok luar negeri, Malaysia, Kalimantan misal, jatahkan waktu. 2 tahun jage, 3 tahun jage, dendeq sengker toaq takiq to rantauan taun. Ya, sehingga anaknya hampir ndak kenal orang tuanya. Nah, itu. Jadi ada yang berjatah. Sehingga Bapak Ibu sekalian, ya, termasuk tantangan berumah tangga adalah lamun bejauhan taun senine semamen. Ya. Baru sebulan jok Malaysia semamen, tipaq berjak wah sanine tie. Bebedaq, bekincu, tedung baru, kereng baru, lain angen terus. Ya, waktu tu semamen jaq jamaq-jamaq, angkaq demen telang semamen lain ruen. Orang bersuuzon jadinya itu. Nggih? Nah, jadi itu pantangan dalam berumah tangga. Laguq basan Masyayikh Mahat dulu, lamun te lalo bekelampan, lalu musafir jok jauq, suruq te berpelukan juluq senine semamen te. Napi? Berpelukan. Ya. Ampoq tebaca, "Ya Raqib, ya Raqib, ya Raqib, ya Raqib," tujuh kali. Insya Allah, istri terjaga, suami terpelihara. Napi tebaca? "Ya Raqib, ya Raqib, ya Raqib, ya Raqib, ya Raqib." Berapa kali? Tujuh kali. Insya Allah, istri terpelihara, suami terjaga. Nggih? Nah, aran jaq, mun tebejauan no, lo meong-meong laun liwat paran ke dedare. Meong liwat masih. Anu, nggih? Nah, Bapak Ibu sekalian, ya, mangkin niki Rebo akhir Safar. Ya. Sebagian ulama bebase lamun Rebo akhir Safar, lamun bau dendeq tetirem. Dendeq tetirem uleq kelemaq sampai megrib. Ya. Lamun bau dendeq tetirem. Ya, sebab pada hari ini Allah menurunkan, bahasan ulama, balaq, pire menurut balaq no, pire penyakit no? 320.000 penyakit. Ya, sampun jelasan siq Mukarram niki. Wah, de mandi? Mandi. Nah, apa de mandi? Sengaja mandi Safar karena Allah Taala. Mandi. Ya, insya Allah kita terjaga dari penyakit saq teturunang siq Allah pada hari ini. Ie saq tederita isiq makhluk selama setahun. Macam barang penyakit kan? Ya, uleq penyakit saq paling molah, saq paling ringan, sampai yang paling berat. Lamun tegaweq, ya, ikhtiar maraq saq tebasang siq ulama, insya Allah kita tidak akan kena dengan penyakit yang Allah turunkan pada hari ini. Nah, anak-anak sekalian, jamaah sekalian, dan jadi guru sekelas, Ustaz, anak-anak payun deh. Nia ruan jadi guru madrasah, kediq-kediq anak-anak ni, telu deq tase, lisir-lisir kak. Ngajar nggih. Nah, lamun baca selawat datain, nih, tadi nggih para santri. Ya, Allahumma inna nas'aluka bika an tusalliya wa tusallima. Ya. Jadi dikena an tusalli wa yusallim, an tusalli wa tusallim. Ya. Allahumma inna nas'aluka bika an tusalliya wa tusallima ala sayyidina Muhammadin. Ya, coba. Allahumma inna nas'aluka bika an tusalliya wa tusallima ala sayyidina Muhammad wa ala sairil anbiya'i wal mursalin wa ala alihim wa sahbihim, ya, dan seterusnya. Dalam selawat Nahdlatain niki ada ismul azam yang selalu digunakan untuk berdoa oleh para nabi sebelum Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yaitu kalimat Ya Allah, Ya Hayyu, Ya Qayyum. Itulah doa-doa kalimat ismul azam yang dipakai berdoa oleh seluruh nabi sebelum Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam setiap bermohon. Nabi Sulaiman, Nabi Musa, Nabi Isa, Nabi Nuh, Nabi Daud, semuanya ya mengatakan, "Ya Allah, Ya Hayyu, Ya Qayyum." Ya. Ya ruan Maulana Syekh ampun penutup selawat Nahdlatain niki kadu kalimat, "Ya Allah, Ya Hayyu, Ya Qayyum." Nih. Nah, Bapak Ibu sekalian, termasuk sah tanjuran tegawi hari niki kan sembahyang sunat, laguq ya berat, nggih, agak berat. Sampun gawe laguq, sampun gak sunat-sunat. Dap il balak no. Ya. Ya, mangkin wada asar, engkah mau tegawi wah. Ya. Lamun jelo Rebo Safar niki suhan saq mandi, suruq sembahyang sunat empat rakaat. Ya. Uni niat usalli sunnatal hajah lidaf'il bala arba'a rakaatin lillahi ta'ala. Allahu Akbar, baca kabirong, baca Fatihah, terus ayat inna a'tainakal kautsar, fasalli li rabbika wanhar, inna syani'aka huwal abtar. Pira kali? 17 kali. Oh, sampun jelasan saya Ustaz nggih. 17 kali. Luwih dana. Suhan tutuq inna a'taina 17 kali, terusang isi qul huwallahu ahad lima kali. Suhan tutuq qul hu lima kali, qul a'udzu birabbil falaq satu kali. Terus terakhir qul a'udzu birabbin nas satu. Ya jadi ayat setiap rakaat. Ya. Nah, mun tegawi niki empat rakaat langsung sekali salam. Empat rakaat tanpa tahiyat awal. Ya. Segala lamun tahiyat awal, maka gugurlah kesunahan ayat pada rakaat ketiga dan keempat. Supaya semua rakaat ada ayatnya, maka dikerjakan tanpa tahiyat awal. Nah, subhanallah, terbaca Yasin. Ya, surah Yasin. Nanti pada kalimat salamun qaulam mir rabbir rahim, ya, itu kita ulang. Ya, 313 kali lah. Ngoneq ngononya. Terus, teruskan. Ya, wamtazul sampai wa ilaihi turja'un. Selanjutnya tutup dengan doa munjiyat. Ya. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin salatan tunjina biha min jami'il ahwali wal afat. Ini adalah ritual ibadah yang dikerjakan oleh para wali untuk menjaga orang-orang di mana dia tinggal. Ya. Satu orang yang mengerjakannya itu dapat menaungi, melindungi semua orang yang ada di tempat tinggalnya. Ya. Engkah, masya Allah, setelah ninggal Maulana Syekh nggih, macam-macam aran musibah dait nggih. Waktu masih hayat Maulana Syekh ndak ada gempa sedahsyat kemarin. Ndeq naraq tsunami, ya. Ndeq naraq apa ya nah model corona nggih, corona. Malik irung sempi loas, malik nain sempi, macam aran penyakit sepeninggal Bapak Maulana Syekh itu. Ya, karena memang beliau menjaga kita dengan ritual wirid-wirid beliau. Ya, ninggal ulama itu. Terasa kita ndak punya siapa-siapa, Ustaz, nggih, terasa sekali. Ya, ternyata memang beliaulah, ya, ulama-ulama terdahulu yang soleh-soleh, ia gawe ibadah maraq niki. Ndeq nampaq cerita jok tiang pelungguh saq mangkin niki, sehingga ia berat. Ya, sehingga lamun wah Maulana Syekh besuruq, ndeq semel, ndeq gawe, ukuran. Enggak orang-orang tertentu disuruh kerjakan. Ya, saq bosiq gawe. Laguq mangkin seiring dengan situasi saq ndaq menentu, maka menyebarlah, ya, untuk kita disuruh mengamalkan ritual niki, nggih. Ya, saran Rebo akhir Sapar, kemudian saq lain-lain endah. Nggih. Nah, udah lemaq taun buri andin masih umur irup tangkut sehat, gawe nggih. Nah, setiap Rebo akhir Sapar. Tekembe pertama, kelemaq, temandi leq aiq saq ngalir. Aiq pancor, ya, aiq bong, aiq kokoh. Pokok saq ngalir-ngalir. Ndeq dengonong jaq. Ya, ndeq dengonong leq laut, leq kolah, ndeq. Harus ngalir. Ya, selesai semandi, ampoq tembe sembahyang sunat. Napi niat? Usalli sunnatal hajati lidaf'il bala arba'a rak'atin lillahi ta'ala. Kalau mau berjamaah, makmuman, imaman, dan mau berjamaah. Baca kabirong, baca Fatihah, ayatnya napi? Al-Kautsar 17, Kulhu lima, Al-Falaq sekali, An-Nas, pada ayat siq empat rakaat no. Ya. Ampoq tebaca surat Yasin. Apal Yasin? Ah, Yasin, Al-Qur'an terus. Dan ketemu kalimat salamun qaulam mir rabbir rahim, terulang 313. Ditutup dengan selawat munjiat, Rabbana atina, sudah selesai. Nah, lumayan niki. Lumayan ngoneq. Ya, oleh ande tati siq temue jaq niki. Wah, pendaq temue nganti. Ya. Nah, kan harus temesen, mun araq temue bareh, baraq ndeq nganti. Enggah laun, nah, angkaq ngoneq tantih usas no ndeq terimaq tejage ndeq. Nah, itu. Itulah amalan-amalan para aulia, para waliullah, orang-orang soleh, ya. Termasuk di Ma'had, nggih. Di Ma'had, ya lengkap. Nggih, Ustaz, tajah di Ma'had, masya Allah, ya. Lengkap siq tajah di Ma'had. Kalau mun araq bijen, bayi ndeq, enggah de tamat di Ma'had. Nggih. Araq tamat Ma'had, tamat sawi, Ustaz, oleh niki, oleh niki, oleh niki. Ya. Boleh ndeq menuntut ilmu, ndeq dapaq mele alim. Pokok tah tuntut ilmu no, lamun ngijin jaq Neneq, ite jari dengan alim, alhamdulillah. Lamun ndeq teijinan jaq enggak nengkah tuh. Lamun tah berikhtiar laguq, berusaha berikhtiar. Nah, ini ada anak-anak kami saq masih niki Ma'had lemaq deh. Ma'had lemaq. Laguq pelangkungku, kanggo pelangkungku lamun. Ya. Waktu kami di Ma'had itu araq ustaz masih di Pancor, Ustaz Yusuf araq. Ah, beliau keliling bilang kelas jauq melangkungku nu. Peleng. Angkat tangannya, angkat. Sebarang belo kungku, tepeleng doang. Semeq doang. Ya. Ampun bacaan hadis. Ya. Ya Aba Hir, qallim azfarak, fa inna syaitana yaq'udu ala ma tala minhu. Lai Abu Hurairah, wah nanyam kungku Abu Hurairah lai. Abu Hurairah niki termasuk ahli ahlu sufah, dengan miskin. Ya, ndeq bedowe paon, ndeq bedowe apa-apa. Tebeng jaq keloran siq Rasulullah ngelor, ndeq jaq ndeq. Araq dengan tanjaq karena ngelor, ndeq jaq puase, menurut Abu Hurairah niki. Tinggal di emperan Masjid Nabawi. Pernah sekali waktu, anyam ke kungku nade semolah kerek. Kentok ninde, naraq molah meniq-meniq meno. Serioq siq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ya Aba Hir," kata beliau, "Eh Abu Hurairah, eh amaq meong." Ya, amaq meong aran. Abdurrahman aran saq tulen, laguq isiq demen, demen araq salon meno, bingke meong, bekeriwung meong lain jok nie meno. Lueq meong. Bahkan lamun tindoq beliau angkat ke betek tipaq tembok meno, ampun tame meong tipaq ni. Tindoq meong di dalam tangkong. Untung ndeq engkereng tu tino meong. Barang gila ni begah ni miang. Ya. Ya Aba Hir, eh Amaq Meong, qallim azfarak. Dendeq biru-biru kungkuq ndeq ganggu, bahasa Rasulullah. Fa inna syaitana yaq'udu ala ma tala minhu. Karena setan duduk di ujung kukumu yang panjang itu. Nah, ulang balik. Ya. Dia mau bengaq ustaz, araq nine-nine santri, biru-biru kungkuqn. Kungkuq kiri belo, saq kanan belo, berembe tadi bisoq meneq. Endong ndot bis ndot. Ya. Nah, araq biru kungkuq no, peleng ndih. Peleng kungkuq no, ndeq kanggo biru kungkuq lamun jadi santri no. Ya. Ie pun demen setan, ie pun males ngase no, sengaq setan no tokol leq tu. Ya. Due taoq tokol setan leq awak te niki. Mbe? Leq putun kungkuq kance leq atas irung te. Ya. Leq putun kungkuq kance leq atas irung, ie taoq tokol setan no. Ya. Nah, dengan saq berembe tokolin irung ni siq setan, dengan saq ndeq naraq uduq. Ya, ndeq naraq uduq. Lamun teuduq jaq ndeq bani setan mendekat. Atau araq uduq telaguq araq tempat taoq lainan, leq mbe? Leq putun kungkuq. Termasuk endah taoq demen setan, basen ulama leq kitab itu, lamun jauq sugi, panjangnya lebih dari satu jengkal. Paling belo sugi tejauq sejengkal. Paling belo. Mun lebih sengker tuh engkah, neme ngengat tunjuk mun siq sugi. Itu ie taoq nendot setan itu. Paling panjang sugi kita adalah satu jengkal. Termasuk taoq begampung setan endah, kalau kita membuat ekor sorban lebih dari sejengkal. Ya, elong sorban saq niki lebih sejengkal. Nah, foto niki ie taoq begampung setan. Ya. Nah, jadi ukuran minimal tiga jari. Tiga jari kita, ya, minimal. Lebihnya maksimal satu jengkal. Lamun belo sengker kereng ningkah ie taoq begampung setan. Ya. Itu. Jadi, ya lueq taoq begampung setan niki lamun tiang taoq jaq kan. Itu sebabnya segala apapun yang kita perbuat harus araq dasar ilmu. Nggih? Ilmu. Sang. Ada asar asas niki. Mangkin pelungguh terusang mangkin niki nggih. Ya. Ya. Sudah azan, Ustaz? Belum nggih? Ya. Jadi ingat, apa sumber sial saq oneq no? Ya, apa sumber sial no? Rumah, istri, dan kendaraan. Ingetan anak ibu-ibu nggih. Jadi sampai jadi istri yang membawa sial, ya. Masuk ibu-ibu, lamun kelemaq-lemaq no, ndeq nyebeng-nyebeng ibu kelemaq no. Mulailah hari dengan senyum, dengan sedekah. Ya, tesuruq awalin hari kita dengan sedekah. Lamun ndeq sanggup besedekah kadu keping, kadu makanan, kadu harta, minimal kadu kemos. Coba kemos ibu-ibu. Kemos. Lamun kanti nyebeng-nyebeng, bucung-bucung kelemaq no, ane sial semame dari pegawean ane. Lalu jok kebon sial, jok peken sial, jok tu sial, kemben side penyebab no. Ndeq naraq ujan angin, wantat bucung. No, oleh men araq sebabnya, maklum tu kan. Saq ndeq naraq keping jage, saq ndeq naraq beras jage, nyebeng kan. Lah ni keping araq, beras araq, anu araq, anu araq, ape malik? Oh iya, suruq SMS leq HP semamen. Sulaiman aran laguq sayang uni nah ni. Aran mame laguq sayang uni. Oh iya, araq sebab. Lamun araq sebab jaq, ya terserah lah lagi. Saq ndeq araq sebab. Sehingga lamun pete semame saq ndeq bedowe kekurangan, ndeq bandait. Selapuq bedowe kekurangan niki. Ni pang saq mirip semame saq kuning langsat, saq tinggang, saq mancung irung, saq Uli angen te jaq kan. Angen te. Laguq iye jodoh tebeng siq Neneq. Alhamdulillah. Bedoe semame saq taat ibadah, rungu side, bertanggung jawab, itu cukup sudah itu. Dendeq saq tinggi lalo hayalan, nggih. Basen Sayyidina Ali, "Man talaba akhan bila aibin, baqiya bila akhin." Barang siapa yang mencari pasangan hidup yang tidak punya cacat, tidak akan dapat. Ndeq dia mauq. Ujung-ujungnya dia tinggal seorang diri. Jangken toaq jadi terune, jangken toaq jadi dedare. Ndeq naraq cocok. Ndeq naraq cocok. Ya. Nah, lamun wah pacu ibadah, sengaq ndeq mungkin lengkap maraq base Rasulullah saq kena nikahilah wanita karena kekayaannya, karena kegagahannya, karena keturunannya, karena agamanya. Sengke kumpul selapuq no, nyambut tebeng solusi, fazfar bizatid din taribat yadak. Ya. Kenapa diambil empat persyaratan niki oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Karena itu adalah, apa, kebiasaan negara-negara lain. Ya. Orang-orang Romawi, orang Romawi lain ampun teparan sekupu lamun pada sugih. Oh, cocok dia pada sugih, ya. Timaq burik-burik, apa iye solah pasang laguq sugih, cocok. Itu Romawi punya itu. Ya. Lamun Persia, ya, pokok pada inges, pada gagah. Timaq miskin, saraq sekeq laguq pada kegagahan. Sudah sekupu, sudah nikahkan sudah itu. Lamun leq Arab, laeq pokok saq bangsawan, pokok saq lalu, pokok saq baiq. Sekupu wah no. Lalu datang Islam terakhir membawa agama. Seorang sekupu adalah dengan saq pacu beragama. Ya. Lamun araq dengan mame solah pacu dateng lakoq bijen de. Dene oleh lo ngindeng. Mun wah pada beleq, pada mele, jaq mele de saq no mele, nikah. Ya. "Iza atakum man tardawna dinahu fazawwijuha." Lamun dateng sopoq dengan mame pite bijem dedare, dengan nine no ye, mame no ye pacu, ye taat, fazawwijuha. Nikahkan dia. Ye wah jodoh saq no. Ni peri saq tetuan, pire bangket te, pire kebon te, pire montor, ape gawe amaq, mbe te, berembe potongan bale ne, mbe bih. Ane lemaq wah rezeki no jalatan murian no. Nggih? Ya, kalaupun sekarang orang tuanya sugih, belum tentu mau bagian nie oleh dengan toaq, kan? Ya, belum tentu. Semuanya masih perkiraan-perkiraan saja. Ya. Nah, itu. Jadi agama datang membawa syarat yang terakhir, yaitu syaratnya beragama. Fazfar bizatid din taribat yadak. Nikahilah orang yang punya agama, maka tanganmu akan beruntung. Itu beruntung. Ya. Kembe ampun sebut tangan, sebut ime. Sekarang kan lamun seneng ime doang saq bejoraq. He, untung, kaman ne uni. Ime bae saq mendek kan. Lamun susah endah, ime endah, wih gamaq, saq mendek lalo. Ime bae, yang pokokne taribat yadak. Tanganmu akan beruntung, karena tanganlah yang menyimpulkan senang atau tidak senang. Ime bae saq meno, gamaq, saq mendek lalo aneh. Ini ime. Atau mun syukur, alhamdulillah. Ada, ime bae meno nggih. Ah, yang pokokne taribat yadaka. Nggih. Nah, Bapak Ibu sekalian, mungkin sampun niki yang dapat yang sampaikan. Semoga ada manfaatnya untuk kita semua. Tunas maaf mungkin ada atur tiang yang kurang berkenan, kurang pas, mohon maaf yang sebesar-besarnya. Wallahul muwaffiq wal hadi ila sabilir rasyad. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.